Assalamu alaikum. So, aziya diyan basic sentence torika deháiyum. Yián onora gom gorí saiba. To, añí diyan sentence lekíya. Foila gán óilde, I play football. Añí football kélai. I am playing football. Mani añí football kélir. Saiyó, gom gorí buzá kucíc gorí onora. So, yián modde añára extra ki golai, mani támba ki golai óile am, yián modde am no accíl, yián modde play, yiántu play ibar fisóttu ki goille ing. Okay. Gom gorí kéyal goríyo. I play football mani añí football kélai. Kélai. Honikka zodi añáre fusár goré, tui football kélos né? Añí hoóre, añí rumor bútore yá. Ói, añí football kélai. Kintu football añí ehón kélir né? Ehón no kéli, kintu añí kélai. Mani añí kéli. Ek hotá añí football kéli. Okay. Lamar gua, I am playing football, ing goille. I am playing football mani ki hoi faro né? Añí football kélir. Honikka fún goijjé, tui ki gorór? Añí football kélir. Honikka dhaker, ikká aisá nai noile, añí no faijjum, añí football kélir. Mani, añí edde tui e thaimot football kélir. E thaimot añí edde tui rumot no, górot no, e thaimot añí edde tui hoóre fieldot kélat así añára. Kélir. Mani e thaimot añí kélir. Mani kélir de ham yián e thaimot gorír de, e thaimot ki golibo? Ing. Playing. Honikka añáre fún goijjé. Ezone hoódde, "Mastor, tui ki gorór?" Añí hoiyum de, "Añí bát háir." Ki? Bát háir. Mani añí bát háir. Ene óile I am, eat mani hon, ki golibo? Eating rice. Rice mani bát. Añí bát háir. Okay, so ene óile. Same ibát, añí bát hái hoile I eat rice. Mani añí bát hái. Sual dibe hoindilla, añí ze hon ekkán zagat giyé maincé dam gorí fusár goré, tui bát hós né? Ji, añí bát hái. Ene hoile I eat rice. Honikka añáre fún goijjé, fún goijjé no, hotár hotá, hotár hotá ezone hoódde añí football kélte zai. Añí na añár góror dorza baijjar. Noile, "Mastor, football kélte zai." Añí ki hoiyum? Añí bát háir. 5 minit yá añí bát háir. Ene óile I am eating rice. Ene óile ze hon ekkán ham gorír hoi buzáile e thaimot, tham añárattu extra bábe ki gola forer? Ki gola forer? Am gola foijjé, eat ibar fisóttu ing gola foijjé. Ene óile onora ebar buzí faijjó né? Hon thaimot ki ówa forer? Añí zodi hoi añí ham gorí, hoile I work, W O R K, work. Ekzone fún goijjé, tui ki gorór de? Añí ham gorí de. Ene óile I am working, ing golibo. Buzí faijjó né? So, ene óile I work, ar goi de I am work lekí na ing diya foribo. I work mani añí ham gorí. I am working mani añí ham gorír. Añí zai no faijjum, añí ham gorír. I am working. Buzí faijjó né onora? So, ene óile ze hon ekkán sis I di, I di zodi añárattu hotá bana fore hoile, I or baze main verb. Zitara English or mikká tura mura foijjé tara buzibo verb hoó de íba ki. I or baze main verb, I or baze I am, A M, am, verb fisóttu ing, hoótte ze ham yián gorír. Añí ehón hoi faijjum. I teach. So, I teach. I teach mane añí forai. Añí fonná forai de. I teach mane añí forai. Ehón añí tuáñrare forair no niya, en óile ki óibo? I am teaching. I am teaching. I am teaching mani TEACHING. I am teaching mani añí forair ya, ehón forair. I am teaching. I am walking. Añí añçir. I am walking. I am waving. Añí át larir. I am waving. I am clapping. Añí tali baijjér. I am clapping. So, endilla. Zehétu gorír, ete modde verb or fisóttu ki aibó? ING. Mane ki fún goijjé? Tui ki gorór? I am working. Añí ham gorír. Tui ki gorór? Añí gúm zair. I am sleeping. Tui ki gorór? Añí bát háir. I am eating rice. Tui ki gorór? Añí duñrir. I am running. Tui ki gorór? Añí añçir. I am walking. Endilla zeddún asé. Tui ki gorór? Añí likír. I am writing. Añí likír. Endilla. So, ibá sual hondilla óibo en óile, en óile, e question dunó sual hondilla óibo. Ibá óibo de sual, what do you do? So, ibá sualor modde hono ki asé né, ING asé né? Nai. What do you do mane tui ki goros? Añí futbol kélai. Tui ki goros? Añí futbol kélai. Noile I study, añí fona gorí. Noile I work, añí ham gorí. Ibá di faribá. Sorry, ibá ar. I work, añí ham gorí. Buzí faijjó né onora? Okay. En óile buzí faille, ebar só en óile, ibá sual hondilla óibo? I am playing, ibá óibo de what are, are ibá goríbo no? You doing, ibár modde ING goillé. Do r fisóttu ki goillé? ING. What are you doing? Tui ki gorór? Hotár hotá añár fúañti kol maijjé. Saif, what are you doing? Saif, tui ki gorór de? Añáre fusár goijjé. Saif, what are, noile honó uggwá añár fuaindar maa baf kol goijjé. Mashab, tui ki gorór? En óile, Mashab, what, teacher, noile, Mashab, what are you doing? Tui ki gorór e time ot? Noile, tui ki gorór? En óile, añí ki hoiyum? I am playing football. Añí futbol kélair. Noile añí futbol kélir. Añí futbol kélir. Sual ki, what are you doing? Honó uggwá insán, any people, students, teachers, anyone, honíkkare zodi sual gora fore, tui ki gorór, tui ki gorór de, one ki gorón de, tui ki gorór de, en hoi sual gora foille, what are you doing? Mani, e time ot manúic íba ki gorér? Time ot manúic íba ki gorér? Fún goijjé, tui ki gorór de? One ki gorón de? En hoile, what are you doing? Ezzon kunar modde boine kusur kusur gorér. E ki gorór de? Sual uggwá. What are you doing? What are you doing? Aste aste hoó. What are you doing? Honó uggwá maincóre tui ki gorór de? One ki gorón de? Sual goille, what are you doing? What are you doing? Buzí faijjó né onora? Okay. Zuab ibá. I am, hámaka I eddo am ta foribó. I am playing, I am eating, I am sleeping, I am working, ham gora, WORK, ING. I am walking, añí añçir. I am running, añí duñrir. So endilla. I am selling, sell mane besa. SELL, sell mane besa, ING golai dile, selling mane besir. I am selling fish. Añí mas besir. I am selling fish, añí mas besir. I am selling fruits. Añí gula besir. Endilla. FRUITS, fruits. Buzí faijjó né onora ebar? En óile, ibá sual ki accíl de? What are you doing? So, en óile, arekkán se buzó, ebar añáre na sual goijjé. Tui ebar zodi añí hoi, ítara ki goré, añára ki gorír, noóile diyán manúicor nam age zendilla dahá endilla. En óile hondilla ibá só. Same. You zagat ki golibo? They golibo. Ítara hoói sual goille noóile we golibo. Same, I zagat ki aibo? They, ar noóile we. What do they do? Ítara ki gore? What do they do? What do they do? Ítara ki gore? Zuab ki diba? They play football. Ítara futbol kéla. What do we do? Añára ki gorí? We play football. Añára futbol kéli. Buzí faijjó né onora? Same ibá to añára ítara goré hoilé they golaiyum yíat, ar we yó golaiyum zodi añára ki goré hoi sual goille. What are they doing? Ítara ki gorédde? Ítara ki gorédde? What are they doing? Ar noóile añára ki gorídde? What are we doing? Mockari gorí ezonore fáñsa gorí sual gorí, kol maijjí. Hosá añára ki gorídde? Say, what are you doing? What are we doing? Añára ki gorídde? What are we doing? What are we doing? Buzí faijjó né onora? Same, kintu zuabor modde ekkán gorí forók asé. Añára I lla sirif am aní faijjum de. Eriyó, ibát honó forók nai, ibát zuab dilla. Iyó modde zodi añára we, ar noóile they, indi zuab diya foille hámaka am zagar modde are golibo. Are, are. We are eating, añára háir. Sorry, na thani lekí de tola. We are eating óile, noóile they are running, RUNNING. Añára háir, ítara duñrer. What are they doing? Ítara ki gorér? They are running. Ítara duñrer. What are we doing? Añára ki gorír? We are eating. Añára háir. Zodiyo añára añárare sual no gorí, ítara hoi sual gorí, íba hoi sual gorí. Buzí faijjó né onora torika yián? Bout dhilla hotá. Baiththár modde bout kissú dahái félaiyi tuáñrare. Video hobbar gorí saiyó, gom gorí buzí fare fán. Ebbar no. Hás gorí time, fonnar ekká time do onora. Film sa, ekká sa, uikká sa, betela time hóros no goríyo. Ekká time do tuáñra. Buzí faijjó né onora? Okay, en óile zodi no, añí futbol no kélai, en óile ki hoiye? Ó dinor modde asé né? I don't play football. Ibár modde so, what are they doing? I am playing football, añí futbol kélair. Zodi hoi añí futbol no kélair hoile, I am er bade uggwá ki golaiba? NOT, not. Ibá to are er bade uggwá ki golaiba? NOT, not. NOT, not. We are eating mane añára háir. We are not eating mane añára no háir. Añára futbol kélir hoile, we are playing football. Añára futbol no kélir. We are not playing football. Are er bade uggwá not golile no kélir. Same ibár modde are not, not nai, ibár modde do not. I do not play football, añí futbol no kélai. I do not eat fish, añí mas no hái. Ibár modde óile, I am not eating fish, I am not eating fish, añí mas no háir. No háir. Tui mas hós né? Mas hós né tui? No háir ibá. Ibá óilde no hái, no hái. Ibá no háir. Buzí faijjó né onora? So, indi onora tará kucíc gora foribó. Ar bout dhilla kucíc gora foribó. Okay, that's all for today. Ena aijja eddúr olla, dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.